Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăm ƀu eng djŏp anih anŏk ah. Amăng klăm anai met wa ayŏng amai adơi, ta nao mơnit mông, ta kiăng hiăp ƀiă. Laih anŭn yua dah hmâo ha hrơi rơgao, laih anŭn kâo hmâo pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng hmư̆, laih anŭn kiăng krăp lăng. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tui ih ƀuh lăm hơdră kơ ta hmâo găn gao. Laih anŭn hmâo dua wơ̆t klâo, pă rơma hrơi rơgao. Tơlơi rŭng răng, tơlơi blŏng pơngŏt, laih anŭn tơlơi rơngot hning kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ čar Thái ră anai lu biă mă. Yua hơget lĕ tơlơi rơngot hning anŭn lĕ met wa ayŏng amai adơi, ih ƀuh laih. Ƀing pôlis, wơ̆t hăng ƀing giám đốc công an Rơlan Lơm. Ñu dưi truh anih anŏk čar Thái, ñu kiăng mă glaĭ ƀing gơmơi. Kiăng ba glaĭ pơ lăm kơ tơngan kơ gơñu. Kiăng pơdjai pơrai, laih anŭn kiăng brơi phĭ, laih anŭn trơi hơtai, koh kuai, tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Ih hmâo ƀuh, lu laih rup kâo hmâo pơdah brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăm ƀu eng ah. Mông anai ih ƀuh. Tơdah wă anih anŏk kơ ƀing ih nao, ƀing ih wơr glaĭ, ană phung djuai ania, ană Jrai, ană Kơho, ană Sêdang, ană Stiêng, ană Bahnar kơ ƀing ta. Hơdơ̆ pă ta đuaĭ. Ta tơ bơnai hơ̆ met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn dơ̆ng, lu mơnuih kiăng pơtă rai ƀing pơ čar Thái, gir, kâo bơni kơ ƀing ñu. Wơ̆t hăng ăt dah hmâo mơnuih ñu ră ruai, laih pơpă anih anŏk kơ ƀing ih dŏ, laih ih khŏm kret met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ kâo ăt kiăng kret mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Yua dah pran jua kâo ƀu anăm eng ñu met wa ayŏng amai adơi. Yua hơget tơlơi ƀu anăm eng lĕ? Tơdah kâo ƀu hmâo ruă, tơdah kâo ƀu hmâo ruai, tơdah kâo ƀu hmâo pơhiăp amăng Facebook, amăng YouTube. Sĭt nik mơ̆n ƀu hmâo pô hlơi lăng ngăn ƀă dah ñu anŭn hơi mơnuih đôč ñu thâo met wa ayŏng amai adơi. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai gơmơi gir hiăp, gir pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp yua dah ta ƀu tŏ ư kơ bruă ƀing kơ kơnuk kơna pôlis Việt Nam ñu hmâo rai truh anih anŏk anai, wơ̆t hăng ñu ngă kơ ƀing ta rơngiă tơlơi hơdip, djai amăng glai klô, djai amăng kơmơ̆ng hơ̆ng, laih djai amăng plơi pla, laih anŭn djai amăng sang krư̆, sang mơnă. Ta djai nanao met wa ayŏng amai adơi, ƀu hmâo mơnuih thâo kơ ta ôh. Rĭm kâo nao pơ anih anŏk pơpă, laih rơkai kâo rơbat, laih anŭn kâo tơña ƀing tuai, ƀing tuai tơña kâo, mơ̆ng pă ŏng đuaĭ rai. Ñu laĭ pơ Việt Nam gơmơi hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ laih, samơ̆ yua hơget ŏng lĕ ƀu hmâo rơngai tơlơi đaŏ. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, tơdah ta ƀu hmâo ră ruai brơi kơ arăng. Yua dah anŭn hơi mơnuih đôč ñu thâo krăn kơ ƀing ta. Laih hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, ră anai ih ƀuh lu ƀing pul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Ñu ñik ñak, ñu khăp kơčuh kơ ƀing ta, ñu ƀrưh mưč kơ ƀing ta. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu pơđĭ đĭ hăng tơlơi pơhiăp kơ ñu, rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu, ƀing Yuan kơnuk kơna ba nao kơ ñu pơ anih anŏk čar hơgŭm prŏng. Laih anŭn pơdah, laih pơhiăp, laih ôh tơlơi rơngai laih tơlơi đaŏ pơ čar Việt Nam dih. Tơdah ƀing pô hlơi ñu laĭ kiaŏ tơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga laih đaŏ kơ Ơi Adai anŭn lĕ, ñu laĭ đaŏ phản động, đaŏ khủng bố. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tui ta ƀuh lăm hơdră ră anai. Tơdah ta ƀu pơmĭn, tơdah ta ƀu pơdah brơi ôh djŏp čar kwar ñu thâo. Tơdah ta ƀu ră ruai ôh hăng tơlơi hơdip kơ kơnuk kơna ñu ngă kơ ƀing ta. Hơdôm blư̆ ƀing kơnuk kơna, ƀing pô pơkŏn, pô pơkŏn ñu thâo lĕ met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n, tui ta ƀuh laih anŭn hơdră kơ kơnuk kơna Yuan Rơlan Lơm ñu hmâo mŭt amăng anih anŏk čar Thái, rai truh pơ anih anŏk gơmơi dŏ hmâo dŭm hrơi rơgao met wa ayŏng amai adơi. Ñu laĭ hăng ƀing pôlis čar Thái, ñu laĭ lĕ ƀing mơnuih, dŭm mơi ngă media, laih anŭn dŭm ƀing pô đuaĭ kơdŏp ñu anŭn lĕ, lĕ mơi ƀlŏr, lĕ mơi lĕč, laih anŭn lĕ mơi phản động đaŏ ƀu tui kơnuk kơna ñu, laih phản động khủng bố met wa ayŏng amai adơi. Hiư̆m pă, ƀing ih pơmĭn tơlơi anŭn djơ̆ mơ̆n hă, dah lĕ soh. Ih hơdơr glaĭ, wơ̆t hăng amăng Facebook kâo pô pơkŏn laih anŭn anăn Roni anŭn kâo ăt pơdah brơi kơ map brơi kơ ƀing ta. Hla kăk boh lŏn brơi kơ ƀing ta. Tui anŭn hla kăk boh lŏn mơ̆ng pă lĕ met wa ayŏng amai adơi? Mơ̆ng čar Prăng. Đưm đă dih čar Trung Quốc. Laih anŭn ñu ăt čih pioh lui. Tơdah ƀing ih thâo. Ñu trŭn nao, pơ čar Trung Quốc trŭn nao 1830. 1830. Laih anŭn čar Trung Quốc ñu trŭn nao pơ anih anŏk ta, ñu thâo krăn. Bruă anŭn, pơ anăp dih kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta kiăng thâo. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tui ƀuh laih hăng tơlơi anŭn, Kơnuk kơna ñu ngă lu mta črăn kơ ta ră anai. Lu črăn biă mă. Laih dŭm mta ñu kiăng ngă pơdjai prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mơnuih sa, ñu kiăng pơtrŭt kơnuk kơna Thái, pơtrŭt kơnuk kơna Mi, kơnuk kơna djŏp kơnuk kơna. Kiăng pơrăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, kiăng ba glaĭ pơ čar Việt Nam. Mrô dua, hiư̆m pă lĕ, ñu ĕp hơduah pô hlơi ƀing tơpul pơdjai mơnuih. Kiăng kiaŏ pơdjai kơ ƀing ta. Mrô sa ñu pioh jrao anih. Mrô dua ñu pơdjai kơ ƀing ta hơdeh klă anih. Hĭn lĕ. Mrô klâo lĕ, ñu čuih kơ ta, kiăng pơtrŭt pô anai, pô adih čuih kơ ta, laih anŭn taih koh pơdjai lui kơ ta anih. Ñu laĭ ta soh. Mrô klâo, hơget tơ̆ng met wa ayŏng amai adơi. Ñu pơsoh kơ ƀing ta, ñu laĭ kơ ƀing ta khủng bố phản động. Laih ñu ngă lu črăn, lu jơlan, ƀu hmâo pô hlơi thâo. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, ih ƀuh lăm hơdră kơ ƀing ta ră anai. Djŏp anih anŏ. Biă dah ƀing ih dŏ pơ čar Mi, dŏ čar Finland, dŏ čar Canada. Lu mơnuih, ƀiă mơnuih đôč khĭn hơtai hiăp kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Rơngiao mơ̆ng anŭn ia tơtreh. Yua kơ huĭ tơlơi djai. Ơ met wa ayŏng amai adơi. Kâo kiăng pơalum kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta mơ̆ng anai kâo kiăng laĭ pơthâo. Tơlơi djai, wơ̆t kơ tơlơi hơdip kâo, wơ̆t tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Ƀu djơ̆ kơ ta, djă kơ ta pô ôh. Tơlơi djai, Ơi Adai ñu djă lui tơlơi hơdip ta laih. Tui kâo pô, kâo pơmĭn ră anai met wa ayŏng amai adơi. Kâo ƀu hmâo pơmĭn ôh hlăk kâo tơbiă mơ̆ng sang hră đưm đă ră hlâo wơ̆t kâo dŏ čar Việt Nam kâo buih ƀơ̆ng. Kâo ƀu pơmĭn ôh lĕ kâo truh pơ čar Kur, lĕ truh pơ čar Thái. Samơ̆ hơdră Ơi Adai ñu pioh lui laih. Samơ̆ mơ̆ng anai kâo pơhiăp anai, kŏn hmâo mơ̆n črăn kơ kâo hiăp kâo pô, laih hmâo mơ̆n črăn biă dah anŭn, mơ̆ng hơdră Ơi Adai ñu kiăng kâo pơhiăp đĭ. Samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Abih bang kơ ƀing ta, hmâo mơ̆ng pah, hmâo mơ̆ng kia, laih hmâo mơta. Ta ăt ƀuh soh sel ƀing kơnuk kơna pơdjai kơ ƀing ta. Lăk kăk boh lŏn kơ ƀing ta ăt ƀuh laih. Dă mơ̆ ta ngă mă ta met wa ayŏng amai adơi hă. Dă mơ̆ Yuan ñu kơna pơkă ta hă. Yuan ñu pơlŏm lơbih story kơ ƀing ta. Samơ̆ ih đa kar gah ƀing phung pap ñe kơ iâu Rơđê. Gah Rơđê ñu laĭ srăng ih či ƀuh pơ anăp tih. Samơ̆ pơ anăp Jrai ta ih či thâo krăn. Map kơ ƀing ta, lăk kăk boh lŏn kơ ƀing ta, dŏ bơneh đôč met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna Yuan ră anai ñu pơlŏm lơbih. Đơđa ih ƀuh ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, ñu ƀu thâo phe pho, ñu ƀu thâo hluh, ñu laĭ kơ ƀing ta, ñu laĭ tui anai met wa ayŏng amai adơi. Kâo khăp kơ Việt Nam, yua bản đồ chữ S. Bản đồ chữ S. Ƀing ñu ƀlŏr met wa ayŏng amai adơi, ƀing ñu ƀu thâo pho. Ƀing ñu hmư̆ ƀing kơnuk kơna, biă dah ƀing pôlis, ƀing xã, ƀing pô ngă chủ tịch, ngă huyện, hiăp ƀlŏr. Yua hơget lĕ, ƀing Yuan ñu pơdăp lơbih story kơ ƀing ta. Ñu pơdŏng kơ story ơi Hồ. Ñu pơdŏng kơ story kơ druă kơ ƀing ñu, giải phóng miền Nam, giải phóng miền Bắc, giải phóng Tây Nguyên, giải phóng đa Điện Biên Phủ. Ñu ƀu pơdah ôh tơlơi history ta, lịch sử ta. Ñu ƀu pơdah ôh met wa ayŏng amai adơi. Mrô sa pô hlơi kiăng thâo lĕ, ñu hmâo tơlơi thâo tơlơi Mi ñu thâo laih. Mrô dua ñu thâo tơlơi Prăng ƀing ñu thâo yơh. Mrô klâo, hlơi thâo ngui internet, biă dah anŭn, rơgơi biă mă, tinh, pô anŭn ñu thâo, met wa ayŏng amai adơi. Pô rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, biă dah anŭn huĭ đôč met wa ayŏng amai adơi ah. Mơ̆ng thâo hăng history kơ ƀing ta. Yua hơget lĕ, yua kơ Yuan ñu ƀu pơdah ôh kơ ƀing ta. Ô, thâo pơhiăp biă, bơni kơ ih lu. Biă dah yua dah kâo ră brơi kơ abih bang kâo wơ̆t hrăm kâo pô. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Arăng pơdăp lui kơ ƀing ta. Hrup anŭn ta hơdơr glaĭ čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo tih. Ơi yă kơ ƀing ta. Yua kâo hmâo đŏk biă sĕt seo story kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Jing ñu ƀing ih thâo mơ̆. Rơnŭk gưl kơ ƀing ta đưm đă ră hlâo tih. Kâo kiăng ră ruai. Jrai kơ ƀing ta pô. Pơtao kơ ta pô, git gai kơ ta pô. Ƀing ih thâo mơ̆. Rơnŭk anŭn Yuan ăt huĭ mơ̆ kơ pơtao ƀing ta. Yua hơget tơdah lĕ ƀing ta ƀu hmâo ôh anŏ tơlơi git gai kơ ƀing ta pô. Sĭt nik Prăng ñu ƀu thâo met wa ayŏng amai adơi. Hrăp mơ̆n, mơ̆ng anai. Prăng ñu thâo laih kơ lŏn čar kơ ƀing ta. Mi ñu thâo laih lŏn čar kơ ƀing ta. Djăp čar kwar ñu thâo laih lŏn čar kơ ƀing ta. Samơ̆ tơlơi mlŭk mgu kơ phung djuai ania ƀing ta, ană Rơđê, ană Bahnar, ană Sêdang, ană Jrai, ană Hơdrung kơ ƀing ta anai. Mlŭk tăng tơ̆t met wa ayŏng amai adơi. Yua hơget kâo laĭ hrup anŭn. Ƀing ñu ƀu thâo lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ñu. Ƀing ñu hơtŭt Jrai kơ ƀing ta. Ƀing ñu hơtŭt hil kơ ƀing ta. Yua anŭn anai tơlơi tơbiă rai tơlơi hil nik anŭn yơh, yua ƀu giŏng met wa ayŏng amai adơi. Đơđa lĕ, ô, mơi dŏ hăng Yuan mơak, ô, đơđa lĕ, ô, anai lŏn čar Yuan, ƀu djơ̆ lŏn čar anŭn, anŭn čar Việt Nam. Pơpă. Ƀing thâo mơ̆, tơm boh lŏn čar lĕ. Tơl Yuan jing anai chữ S anai. Mrô sa Hmông, mrô dua Čăm, mrô klâo ta, mrô pă Khmer Krom. Hrup anŭn ƀing ñu mă jing chữ S. Ƀu djơ̆ lĕ anŭn ñu mă đôč đač kơ ƀing ta ôh. Kăn ƀu djơ̆ ƀing lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ñu lĕ mơ̆n. Ñu blah mơ̆ng Čăm tih truh kơ ta. Mơ̆ng Hmông truh pơ Čăm, mơ̆ng Čăm truh pơ ta, mơ̆ng ta truh pơ Khmer Krom tih. Met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ ta lĕ đôč nuč met wa ayŏng amai adơi ñu blah. Hrup anŭn mơ̆n lu mơnuih pơmĭn tui anai, pơmĭn tui adih. Samơ̆ kâo kiăng ră ruai brơi ƀing ta tui anai. Lu mơnuih hil nik kơ kâo wơ̆t lu mơnuih hil nik ayŏng adơi pos đĭ mơnơ̆ng hơget kơnuk kơna Yuan ñu ngă sat, lĕ Yuan ñu ngă ƀu hiam kơ ƀing ta, lĕ anŭn đa lĕ Yuan djơ̆, đa lĕ Yuan hiam, đa lĕ Yuan rơgơi, đa lĕ Yuan tui anai tui adih. Kâo laĭ brơi kơ ƀing ñu ƀlŏr, ƀing ñu lĕč. Tơdah ƀing ñu sĭt nik, ƀing ñu pơdah hĭ tơlơi story kơ ƀing ih pô, ană Jrai, ană ƀôn sang kơ ƀing ih pô. Lŏn Jrai kơ ƀing ta hmâo met wa ayŏng amai adơi. Pơtao ngŏ, pơtao yŭ. Ƀing ih thâo tui anŭn. Samơ̆ yua hơget ƀing ih ƀu kĕ phi đĭ tai, yua hơget ƀu thâo hluh tơdruă, pap tơdruă kơ ƀing ta. Ƀing ih laĭ kơ mơi ngă soh, ƀing ih laĭ kơ mơi lĕ ngă FULRO phản động khủng bố, kơ mơi hmâo phản động khủng bố ôh. Kơ mơi hmâo khủng bố ča čŏt ôh. Ƀing ih thâo mơ̆ Yuan pia có lửa mới có khói. Ƀing ih thâo laih kơ črăn anŭn. Samơ̆ ƀing ih dŏ kơdơ̆ng, ƀu kơdơ̆ng ôh mơnơ̆ng sat. Ƀing ih kơdơ̆ng mơnơ̆ng hiam. Tui kâo hiăp anai, kâo ƀu hmâo hiăp kơ ƀing ih ôh met wa ayŏng amai adơi. Kâo hmâo contact rơwĕk kơ anăn kơ ƀing ih lĕ mơ̆n. Yua anăn kơ ta lĕ Yuan, yua dah anŭn Yuan tơpuan ñu mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta. Hrup anŭn ta tĕk kơ ƀing ñu, yua kơ kơnuk kơna Yuan taih čăm ƀing nua kơ ƀing ta, ngă sat kơ ƀing ta, taih čăm ƀu brơi ta đaŏ kơ Ơi Adai, ƀu brơi ta nao čuă ngui tơ ayŏng met wa kơ ƀing ta djăm ta lĕ črăn. Samơ̆ ƀing ih lĕ djơ̆ mơ̆. Ƀing ih lĕ hiam mơ̆n. Samơ̆ tui kâo ƀuh ƀu hmâo hiam mơ̆n met wa ayŏng adơi. Lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai, ƀing dra đah kơmơi hŏk kơtơ̆k hăng tơdăm Yuan. Pơ Sài Gòn, pơ Bình Dương, pơ anai Lâm Đồng, pơ anai Hà Nội, pơ dih anai adih. Samơ̆ sa hrơi met wa ayŏng amai adơi. Ih či ƀuh tơlơi hŏk kơtơ̆k anŭn. Bê hăng triu ñu ƀu pơnom ôh. Pui hăng mơnŭ ñu kăn tơdŏ hrŏm lĕ mơ̆n. Aseh hăng rơmô ñu kăn thâo dŏ hrŏm lĕ mơ̆n met wa ayŏng adơi. Pao hăng rơmô ñu phara phara. Samơ̆ ană mơnuih kơ ƀing ta, hrup anŭn mơ̆n ih lĕ, djơ̆ yơh, ƀu thâo klah kơnung pha djuai. Samơ̆ tơlơi pơanăp adih ih či ƀuh. Tơlơi kĕ phi đĭ tai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, phung djuai ania Yuan ñu phara phara. Tui anŭn ih či thâo krăn, kơ mông kơ ƀing ih hmâo bưp tơlơi anŭn ih či thâo krăn. Samơ̆ mông anai ƀing arăng ƀu pơdah brơi kơ ih, arăng kăn pơdah lĕ history kơ ƀing ih. Ih ƀuh, ƀing kơnuk kơna Yuan hmâo čih history kơ ƀing ih. Ƀing ih thâo mơ̆ 50 lên núi, 50 xuống biển, nước Âu Cơ, 100 con lên núi, 100 con xuống biển. Anŭn lĕ lịch sử kơ ƀing ta, ñu ƀu pơdah ôh kơ ƀing ta. Ñu čih mă, ñu laĭ kơ ƀing ñu. Kon Âu Cơ pơpă ñu hmâo. Ih thâo laih, pơtao kơ ñu Lê Quý Đôn, Lê Quý Đôn. Lê Quý Đôn yơh ƀlŏr. Lê Quý Đôn yơh kiăng pơmŭt nao amăng čar ta, mă čar ta met wa ayŏng amai adơi. Rơnŭk anŭn ƀu djơ̆ rơnŭk thŭn ƀiă anai ôh, rơnŭk sui thŭn jŭn blan. Bơ kơ ta ră anai, ta dŏ lăm tơlơi hơdip. Hmâo tơnơ̆ng ƀơ̆ng ƀơ̆ng huă tơnap, laih anŭn ta pơmĭn lĕ anŭn kơnuk kơna Yuan djơ̆, Yuan hiam, samơ̆ hiam, hiam ƀơi anăp ƀing ih. Samơ̆ gah ala arăng hil, arăng kiăng pơdjai kơ ƀing ta, amăng tơlơi kŭt hơgŏp. Tơdah ƀing ih thâo, tơdah ƀing ih thâo krăn. Yua kơ anai ƀing ih ka ƀu thâo krăn, sa hrơi tơdơi kâo čang rơmang, Ơi Adai pŏk pơpran jua kơ ƀing ih kiăng thâo hluh. Samơ̆ hơduah sem. Ơi lĕ hơduah či hmâo rơkâo či ƀuh khŏk amăng pŏk brơi, djơ̆ ană hơduah ƀañ pŭng brơi pơtâo, djơ̆ ană rơkâo kan brơi klah. Hiư̆m pă ñu laĭ, tơdah ƀing ih hrup anŭn, ƀing ih sa čô mơnuih sat, samơ̆ Ama kâo hơngŏ adih ƀu hmâo hrup anŭn ôh. Ama kâo pha kâo, kâo ƀuăn grong hăng ƀing ih, kâo či pha kơ ƀing ih hrup anŭn. Ta hơdơr dơ̆ng met wa ayŏng amai adơi. Amăng câu châm ngôn, ñu laĭ muốn biết phải hỏi, muốn giỏi phải học, không cày thì không có thóc, không học thì không biết chữ. Kơ djơ̆ biă mă mơ̆n. Tơdah ta ƀu hmâo hrăm, hiư̆m ta thâo chữ lĕ. Tơdah ta ƀu cày, tơdah ta ƀu ngă anih hmua hla đang kơ ƀing ta, hiư̆m hmâo thâo hmâo pơdai, hmâo dram gơnam. Djơ̆ mơ̆n hă? Tui anŭn mơ̆n, tơdah ta ƀu thâo krăn kơ lịch sử kơ ƀing ta, hiư̆m ta thâo? Ta ƀu hơduah, ta ƀu ĕp, ta ƀu kơsem. Tơdah arăng laĭ brơi kơ ta, ƀing sat, ƀing ƀrưh, ƀing mưč, ƀing hiăp ƀlŏr, ƀing hiăp lĕč, ƀing FULRO, ƀing phản động. Ƀu hmâo lah. Tơdah ƀing gơmơi FULRO, tơdah ƀing gơmơi anŭn phản động khủng bố. Mơi dŏ pơ čar rơngiao, dŏ pơ čar pă pă, ƀing quốc tế ñu hmâo bảo vệ ôh, met wa ayŏng amai adơi. Hmư̆ brơi kâo bĕ. Samơ̆ kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ƀing ih, ƀing ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Mơ̆ng anai, ƀing ih dŏ pơ phung djuai pơ čar Việt Nam anăm ñik ñak ôh kơ tơdruă kơ ƀing ta. Yua dah hơdră kơ ƀing ih pơmĭn ƀu djơ̆ hăng hơdră tơlơi pơmĭn kơ Ơi Adai ôh. Mơ̆ng Ơi Adai pŏk ƀu hmâo pô krư̆, mơ̆ng Ơi Adai krư̆ ƀu hmâo pô pŏk ôh. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Ƀing pôlis ñu laĭ anŭn, ƀing công an tỉnh ñu laĭ kiăng rai mă mơi pơ anai, samơ̆ tơdah ñu mă ƀing ih či ƀuh hăng tơlơi truh hơget, mơnơ̆ng hơget ñu či tơbiă. Laih hrup anŭn mơ̆ng anai ñu kiăng mơi huĭ ñŭt ñu laĭ, sa lĕ ñu bắt cóc, Yuan laĭ pia bắt cóc anai. Mă klĕ. Dua lĕ ñu pơdjai kơ gơmơi, mrô sa hăng rơdêh, mrô dua lĕ hăng jrao kuao. Laih anŭn klâo lĕ ñu thuê kơ arăng ngă kơ gơmơi. Anŭn mơi huĭ. Tơdah ñu či mă kơ gơmơi amăng lăm kai tơngan UN tơnap mơ̆n. Laih ñu či mă ƀơi kơnuk kơna arăng tơnap mơ̆n, met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ brơi kơ ƀing ih thâo hluh. Ƀing ta ană Jrai, ră anai kâo čut ao Jrai. Kâo Jrai. Samơ̆ kâo hmâo laĭ tui hăng ơi Rơđan Lơm. Ñu laĭ kâo Jrai. Kâo ngă khua amăng tỉnh Gia Lai. Khua ƀơi lŏn tơnah đôč. Khua hmâo thâo khăp, ƀu hmâo thâo pap. Khua ƀlŏr, khua lĕč, khua kiăng pơdjai mơnuih. Tơdah kâo laĭ kâo Jrai, kâo ană plei pla. Kâo ană plei pla lĕ, kâo ană plei pla sĭt, ñu ngă khua lĕ ngă khua sĭt. Samơ̆ tơdah ñu khua thâo khăp kơ ană ƀôn sang djơ̆. Khua ƀlŏr, khua lĕč, khua plư, khua kiăng pơdjai mơnuih. Djơ̆ mơ̆ met wa ayŏng amai adơi? Ƀu djơ̆. Khua anŭn ƀu djơ̆ khua hiam klă. Tơdah lĕ ñu lŏ brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, yua hơget ñu kơ lŏ brơi kơ ană ƀôn sang ta dŏ pơ čar Việt Nam. Đa đa hmâo sa huă, đa hmâo ñăm ƀơ̆ng. Đa rơngot hning, đa hmâo sang dŏ. Yua hơget ñu rai lŏ pơ anai. Tơdah ƀing pơ anai iâu djơ̆, ô, công an Việt Nam, ô, chính phủ Việt Nam, djru mơi đa. Mơi dŏ hăng tơlơi tơnap tap, arăng taih čăm, arăng pĕng nua, mơi ngă hlŭn arăng, mơi ngă mơnă arăng, kơ djơ̆. Anai lĕ mơi đuaĭ, tơ mơi đuaĭ kơdŏp ƀing ñu, ƀing ñu, ta rai mă lĕ. Lĕ ƀing ñu lĕ an ủi động viên, lĕ ai muốn về thì về. Djơ̆ mơ̆ mơi ană kia, pô hlơi prăk, pô hlơi pơ chính phủ Việt Nam, hmâo lah. Tơdah mơi kơƀah đơi anŭn mơi tơkâo mơ̆ng arăng, mơ̆ng Liên Hợp Quốc kơ djru. Tơdah mơi ană bah đơi anŭn rơkâo mơ̆ng tơyŏng ƀing čar Mi. Ƀu djơ̆ mơi rơkâo ƀing ană mơ̆ng čar Việt Nam, mơ̆ng ƀing pôlis Việt Nam dih. Tơ met wa ayŏng amai adơi. Ƀing ih hơdơr yơh. Bruă ră anai. Tơ met wa ayŏng amai adơi mơ̆ng anai ta ră ruai biă, laih anŭn kâo kiăng klah čun brơi kơ abih bang phung djuai ania ƀing ta gir, kĕ phi đia tai laih thâo krăn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta thâo krăn mơ̆ng phă ta biă anai. Tơ anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih thâo krăn pơ anăp dih. Kâo kiăng ră ruai hiam klă tơdơi dơ̆ng brơi kơ ƀing ta thâo hluh brư̆ brư̆ brư̆. Kâo ăt čang rơmang kơ abih bang phung sang Ơi Adai, sang Ơi Adai čar Kur. Rơbat glaĭ bĕ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Rơbat kơ tơlơi đaŏ kơ gah kơnuk kơna Yuan, ih ƀu djơ̆ kơnuk kơna Yuan ôh. Ih đaŏ Ơi Adai, ih mă tŭ mơ̆ng čar Kur, ih mă tŭ mơ̆ng čar Thái, ih mă tŭ mơ̆ng čar Mi Prăng. Ƀu djơ̆ mă mơ̆ng čar Việt Nam, mơ̆ng čar Việt Nam ñu mă tơlơi đaŏ mơ̆ng čar ngiao mơ̆n. Tui anŭn kâo kiăng ră ruai brơi ƀing ta, wơ̆t hăng dŏ čar Việt Nam. Ih gir. Anăm kơtŭn đơi ôh. Kơtŭn đơi ih djai mơ̆n, ih nao kơtang đơi ih djai mơ̆n, hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ih wai lăng kơ ih pô. Wơ̆t kơ mơi pơ anai, wơ̆t abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Kâo ăt čang rơmang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, dŏ čar Mi, dŏ čar pă, pă lăng glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Kiăng đĭ ai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mă bruă thâo gum gŏp, thâo khăp, thâo pap. Pap brơi bĕ ƀing ayŏng adơi ƀing ta ngă soh brơi kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n wai lăng glaĭ bĕ tơdruă kơ ƀing ta. Bruă ta rơbat pơ anăp dih jing sa tơlơi jŏm phat. Mơ̆ng anai hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, hơ̆k mơak mơ̆ng tlam anai. Truh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi kâo khăp hăp eng. Laih bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp lăng.